Da li ste znali da počevši od ranog proleća u prirodi raste biljka koja sadrži kvercetin, biljni pigment koji spada u grupu flavonoida odgovoran za zaštitu od alergija? Ako želite da saznate o kojoj se biljci radi, ostanite uz kanal. Crvena kopriva. Znate onu malu simpatičnu koprivicu, ja volim da je zovem koprivica, koja raste od početka proleća svuda gde možete i ne možete da zamislite. Ima one rozikasto ljubičaste cvetove koji su medonosni i koji prosto izazivaju da dođete da ih pojedete. Ne možete da ih, možemo da ih pomirišemo iako ne mirišu, ali toliko su lepi da prosto znate da će njihov ukus biti fantastičan. Inače, što se tiče crvene koprive, ona se može cela jesti, odnosno svi njeni delovi se mogu jesti. Crvena kopriva ima fantastična lekovita svojstva, ako niste znali. Jedno od njih jeste antiinflamatorno, odnosno antizapaljensko dejstvo. I ona shodno tome zato što ima visok nivo vitamina C, služi za poboljšanje imuniteta i bori se protiv infekcija. Zar to nije fantastično? Znači, samo uzmemo ovu jednu koprivicu, ove vršne delove zajedno sa cvetićima i možemo evo ovako da je grickamo bez ičega. A možemo da je stavimo i sa nekim drugim biljkama, zelenišima i napravimo salatu. Osim toga, ono što je jako bitno, ona ima veliki nivo gvožđa, kao i svi zeleniši manje više, kao i visok nivo vlakana, što znači da je dobro za probavu. Ona ima takođe antimikrobno dejstvo, odnosno deluje protiv samim tim i infekcija i bakterija i ono što je jako bitno, to je da se proučavanjem došlo do toga da se ona jako efikasno bori protiv Escherichia coli. Znate, većina nas je imala neku problematiku manju ili veću sa njom i sa stafilokokom koja je jedna zlatno-žuta. Ljudi koji su imali ili imaju ekceme, oni znaju za Staphylococcus aureus, koji kada se češate, krene da se luči sekret u koji ulazi taj, u stvari, Staphylococcus aureus i on napravi takav darmar, takvu infekciju da posle vam treba 100 godina da zalečite tu infekciju, a ne samo ekcem. Znači, bori se i protiv njega. Inače, ako imate ranu ili posekotinu i uzmete listove crvene koprive i protrljate onako, znači preko te posekotine ili rane, vrlo brzo dođe do zaustavljanja krvarenja, što je fantastično kad se nalazite negde u prirodi. Čaj i tinktura od ove koprive se koriste za jačanje imuniteta i protiv infekcija disanih puteva kao posledice alergija. I naravno treba voditi računa o količini čaja da se ne pretera sa njim, da ne bi došlo do dijareje, jer ima u velikim količinama kad se upotrebljava, onda dolazi do laksativnog efekta. I naravno, trudnice i dojilje trebaju voditi računa da ne koriste crvenu koprivu ako se ne konsultuju naravno sa lekarom. I generalno sve ovo nije zamena za redovnu terapiju, pa se uvek prvo posavetujte sa svojim lekarom pre upotrebe bilo koje biljke ili biljnog preparata.
E sad, hvala vam što ste bili danas i prošetali i videli ovu divnu biljku i saznali nešto novo o njoj. Vidite da i nekad morate i malo da se borite i sa granjem, kada ste u prirodi, ali ova lepota vam sve nadoknadi. Tako da još jednom vam hvala što ste bili sa mnom i što ste saznali, nadam se, nešto novo i nadam se da vam se svideo današnji video o crvenoj koprivi. Ostanite i dalje uz kanal, priroda je u nama. Ko se nije pretplatio, slobodno može da klikne na like, da pritisne subscribe i da komentariše. Znači, svi ste dobrodošli za sve to i za komentare. Svakako da ću odgovoriti na svaki od njih. Dajte svoje predloge šta ubuduće da snimam i o čemu želite nešto novo da saznate. I do sledećeg videa, do sledećeg viđenja, živi i zdravi mi bili.